twrci, neu wydd efallai, sgewyll, panas, cnau castan, pwdin Nadolig, caca Nadolig, a mince pies. Bwydydd traddodiadol yn Nadolig. Dros y blynyddoedd mae rhai traddodiadau wedi aros yr un fath, ond rhai newydd wedi eu creu. Mae mince pies wedi cael ei bwyta ers canrifoedd. Eto i gyd, ar un adeg byddent wedi bod yn sawrus, nid yn felys, ac wedi adrodd stori'r Nadolig. Ynghyd â ffrwythau sych fel rhesins, prwn sych a ffigys, byddent wedi cynnwys cig oen neu gig dafad i gynrychioli'r bugeiliad. Spices, cinnamon, clove a nutmeg byddai'n cynrychioli'r doethion. Bydde'r pasteiod wedi bod yn hirsgwar, wedi siapio fel preseb, a bydde'r baban Iesu wedi cael ei gynrychioli mewn crwstyn ar y cuad. Ffordd arall i'n hatgoffa na dathlu gyda theulu a ffrindiau yn unig i'w gledda'r Nadolig. Ond mae'n dathlu ein gwahoddiad i ymuno â theulu Duw, wrth i nina groesawu ei fab i'r byd.